Malatra koyuna çok yakına kadar yaklaşabildik. Birol, traktörümüz olmadığı için gidemediğimizi söyle. Bize traktör alsınlar. Aynen. Kapalı hemen. Yalnız işte insanoğlunun girdiği yerler buralar arkadaşlar. Arabalar buraya kadar giriyor. Kamp atabileceğiniz en düzgün bir bölge. O da gördüğünüz gibi insanoğlunun azizliğine uğramış durumda. Yazık günah diyorum. Kampçı Bukzanlar ekibi iş başında. Ne demiş atalarımız? Temizlik imandan gelir arkadaşlar. Kolay gelsin. Lütfen evcil hayvanlarınızı doğaya salmayınız. Evde tutunuz. Evcil hayvanların doğaya bırakmış olduğu evsel atıklar. Kesinlikle. Kameraman Birol Beydilli. Arkadaşlarım Mehmet Topçu, Halit Genç, Nuri arkadaşımız, Bülent Bahtiyar burada. Fatih arkadaşımız burada. Aynen. Arkadaşlar ne olur bu konuda duyarlı olalım. Sizden rica ediyoruz. Saat şu an arkadaşlar 22:30 civarında. Şu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kampçı Bukzanlar ekibi sadece çok değil arkadaşlar. 5-10 dakikalık bir ufak bir çalışmayla ilk geldiğimiz halinden eser kalmadı. Bu kadar ya. Bu kadar işte. Hepi topu bu kadar. Arkadaşlar ilk geldiğimizde buranın hali videolarda mevcut. Videonun başına onu da ekleyeceğim. Geldiğimizde önce etrafımızı temizledik. Kampımızı yaptık. 3 gündür buradaydık. Keyifli dakikalar geçirdik. Kampımızı topladık ve bu şekilde bırakıp yolumuza devam edeceğiz. Çöpümüzü de, hatta bugüne kadar gelenlerin çöplerini de topladık. Lütfen arkadaşlar doğada duyarlı olalım, çöplerimizi bırakmayalım. Çok zor değil, üşenmeyelim. Nasıl getirdiysek aynı şekilde de geri götürmesini bilelim. Herkese şimdiden teşekkür ederiz.